Кӗҫ-вӗҫ ҫураки тапранмалла, ҫӗр ӗҫченӗсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрсе пырать. Пахча ҫимӗҫпе тыр-пула акса лартма вӑрлӑх пуррипе ҫуккине тӗпчеме пирӗн корреспондент Мальвина Петрова Раҫҫей ял хуҫалӑх центрне ҫаврӑнса килчӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать тесе калаҫҫӗ халӑхра. Анчах та мӗн шӑтма пултарассине витӗр куҫпа пӑхсан та уяса илме ҫук. Ун валли микроскоп кирлӗ. Вӑл кӑна тӗрӗссине калама пултарать. Ылтӑн тӗшӗллӗ курӑнакан тырра чир-чӗр кӑшлать е ҫук. Унран тухӑҫлӑх килет-ҫке. Вӑл вара ак ҫапла та, ак ҫапла та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче тӑрӑшакансем ял ӗҫченӗсене асӑрхаттараҫҫӗ. Хура ҫӗре пур-ҫук вӑрлӑхпа шуратиччен ӑна малтан лайӑх суйламалла. Хӗл каҫипе кӗрӗк арки йӑваласа лариччен кӗлете кӗртме мехел ҫитернӗ ҫӑкӑра тирпейлеме ӳркенсе тӑмалла мар. Унсӑрӑн ырана хӑварнӑ ӗҫе юр пусать. Фитоэкспертиза ҫинче пӑхсан гельминтоспориоз чирӗ пур. Гельминтоспориоза пӑхма пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӗсен тымарӗсем хӑмӑрланаҫҫӗ. Бинокуляр витӗр пӑхсан вара унта хура тӗслӗ шӑрт евӗр кӑмпасем пур. Гельминториоз тымар ҫӗрнӗрен йӑл илет. Пӗлтӗрхи вырма сивӗ ҫупа, вӑрах ҫумӑрсен витӗмӗпе питӗ йывӑр килчӗ. Кун пек чух ӑшша юратакан бактериоз чирӗ парӑнать. Анчах та ак ҫапла кӗрен тӗслӗн курӑнакан фузариоз амаланать. Унпа чирлекен тӗшрен авӑртнӑ ҫӑнӑх апата лексен ҫын та, выльӑх та аптраса ӳкес хӑрушлӑх пур. Фитоэкспертиза тунӑ хыҫҫӑн эпир хуҫалӑхсене мӗнле им-ҫамсемпе ӗҫлемеллине тата мӗнле им-ҫамсене суйласа илмелле, ҫавсене калама пултаратпӑр. Тырӑсем вӑтамран 70% таранах чирлеҫҫӗ чирсемпе, ҫавӑнпа та вӗсене им-ҫамламасӑр акма юрамасть. Ҫак вӑрттӑнлӑхсене тӗшмӗртме вӗренсе ҫитнӗ хуҫалӑхсем уй-хиртен кӗнӗ тыр-пула нумай кантармаҫҫӗ. 14% нӳрӗлӗхпе пуҫтарнӑ тӗш тырра та тутланма икӗ эрнерен ытла кирлӗ мар. Ӑслай ансат та, ҫухату сахалланать. Анчах пурте ҫакна ас тумасть. Ҫуркунне ака туса хӑварма 50 000 тонна яхӑн тӗш тырӑ вӑрлӑхӗ кирлӗ. Паянхи куна хатӗрленӗ, 51 тонна яхӑн хатӗрленӗ, вӑл ӗнтӗ 103% кирлинчен пулать. Ҫак вӑрлӑха пирӗн районти специалистсем тӗрӗсленӗ, вӗсен шӑтаслӑхне тӗрӗсленӗ. Кондицине ларнӑ вӑрлӑх паянхи куна 84% пулчӗ. Танлаштармалӑх пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне вӑрлӑхӑн 90 проценчӗ пахалӑхӗпе ака сухаҫӑсене тивӗҫтернӗ. Яланхиллех Елчӗксен, Патӑрьелсен тӳпи пысӑк пулнипе. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ака сухана хатӗр. Анчах та чӑх-чӗп шутне кӗркуннепе шутлаҫҫӗ. Ун чух вара кая юлнисене те аса илӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.